forma ki One Flavors tambe a aporta pa nos kombati Covid 19 pa huntu shownan nos kombati Covid 19. Nos tin un aña sin topa bosnan, nos tin hopi gana di mira bosnan i nos sa ku bosnan tambe tin gana di topa nos. Kuida bo mes, pasobra kuidando bo mes bo ta kuida bo próhimo. Take care. Manda laira wanta zona dushi. Ya te ko. Lego. Be. Nos no sa ainda. Locual si nos sa ta cu paso mRNA, e ingrediente principal di e vacuna ta cay fo'i otro dentro di ocho ora. Pues ta casi imposibel pa e duna efectonan negativo despues di algun luna of aña. Pa locual ta trata e otro ingredientenan den e vacuna, Nos ta usando nan diariamente pa años caba den productonan di tur dia. Nos sa cu esakinan tampoco tin efecto secundario a largo plazo. Bakuná mi mes? N ta trese. M'a pensa promé, Pakiko? Bo ta basta yòn, bo ta bon di salú. Ora m'a skucha e parti di herd immunity, mi di, Hë? Ke esei? M'a skucha hende buska riba internet, i e ta papiaba asina tantu kos. Dòkter Jerry a splik'é asina humilde, asina trankil, Mi di bo sa, mi ta e bakuná. Abo tambe por ta hasi mas pregunta. E ta yega un be den bo bario, Fortuna Riba, Seru Fortuna, Seru Papaya, Muizenberg Bieu, Fortuna Abou, Sint Jacobs. E ta bin den bo bario. Gobièrnu ta hasié posibel pa abo dos stap di bo kas kana yega Hasi bo pregunta i si bo ke tambe, bakuná. Kiko mas bo ke? Stòp di buska asina tantu pakiko si, pakiko nò. Djis kana yega kaminda gobièrnu ta bai informá via di medianan sosial, televishon, radio, app, unda ku ta. Buska e informashon korekto pasobra gobièrnu ta bin den bo bario bin informá bo pa nos kada un ta bakuná. I bo ta bo komprondé e palabra herd immunity. Nos komunidat su unidat a subi i Covid 19 por bai kaminda tin ku bai pa nos tur por bai bèk na otro den normal ku nos ta ta ke. Pa ami, pa abo, mi yuna, mi kasá, nos tur huntu por topa otro bèk i ta normal den un pais dushi ku nos a biba semper. Ban sigui pa nos bisa bibando. Ban bakuná den bo mes bario. Bibando den bario. Anto mihó nos warda pa tuma e bakuna, sigun mi no a trae muchu lihe aun. E bakuna a wòrdu desaroyá denter di un aña. Echo ta ku el a pasa tur tèst rigorosamente pa sa ku e ta safe pa nos tur. El a dura un aña pasobra teknologia bira hopi mas moderno i tur sientífiko na mundu a pone kabes huntu pa yega na un solushon pa nos tur. Si bo ta usa remedi pa hasi sanger delegá, bo por bakuná? Tur hende ku ta usa remedi pa hasi sanger delegá por bakuná. Djis sigui e instrukshonnan di call center ora bo registrá. Kreando, reinventando, bibando. Aunke kome i biba salú ta importante i lo duna bo un mihó chèns pa bringa kualke enfermedat, esaki no ta sufisiente pa protehá bo di wòrdu infektá ku e vírus di Covid 19. Meskos ku un seatbelt no ta garantia pa no haña un aksidente di outo. Nos ta mirando rònt mundu hende hóben i salú bira hopi malu i asta fayesé. P'esei ta importante pa bakuná pa duna bo mes e proteshon nesesario. Bo sita pa tèst ta konfirmá. Kiko awor? Na momento ku bo risibí sita pa hasi tèst, bo mester keda kas i apliká e reglanan di karentena. Un sita pa tèst ta nifiká ku tin chèns ku bo ta kontagiá. Ke men, keda den karentena komo medida di prekoushon. Pa evitá ku bo ta sigui plama e vírùs si resultá ku bo ta positivo pa Covid 19. Un persona den karentena ta keda kas i evitá kontakto ku personanan ku ta biba huntu kuné den kas. No bai trabou, skol òf tienda. Traha for di kas òf sigui lèsnan virtual si por. Un otro persona mester hasi kompra pa bo hogar i laga esakinan den balkon di boso kas. Boso no por risibí bishita. Boso no por kome huntu. Boso no por drumi huntu. Alabes, ta importante pa mantené higiena i kontinuá ku rutina di limpiesa normal na kas. Unabes bo fecha di sita yega, bai esaki na e orario i lokalidat indiká. Sòru pa bo tin e email ku konfirmashon di bo sita inkluso e QR code i tambe un identifikashon bálido huntu ku bo. Na momentu ku bo yega, keda sintá den outo. Bo mester tin bo tapaboka bistí, airco mester ta pagá i bentananan di outo mester ta baha. Atenshon! Pa fasilitá e proseso di tèst, ta mihó bo ta sintá na e banda links den bo outo, sea dilanti òf patras. Ora bo yega na turno, lo bo risibí mas informashon tokante e proseso pa hasi tèst serka e persona ku lo hasi e tèst pa bo. Ta importante pa despues di e tèst bo bai kas bèk mesora i sigui apliká e reglanan di karentena te na momentu ku bo risibí resultado di bo tèst. Por dura mas o ménos 48 ora, dos dia, promé ku bo risibí e resultado. Pa mas informashon, por download i lesa e folder ku bo a risibí huntu ku e email den kua bo a haña bo sita pa tèst. Creando, reinventando, bibando. Welke medische hoogrisicogroepen krijgen voorrang voor vaccinatie? Patiënten met immuundeficiënties, zoals patiënten met hematologische maligniteiten, patiënten die hemodialyseren, maar ook patiënten die overgewicht hebben, zoals obesitas, patiënten met chronische luchtwegziektes, patiënten met chronische hartproblematiek, patiënten met diabetes en andere patiënten die immuunsuppressiva gebruiken. ¿Quiénes son elegibles para la vacuna? Todas las personas documentados y indocumentados que son mayor de 60 años, personal de cuido y también que tienen alto riesgo médico de enfermedades específico. Creando, reinventando, bibando. Den e bakuna tin mRNA. Esaki ta un resèpt genétiko pa instruí bo sèlnan kon pa protegé bo si bo haña vírùs. Pues e ta prepará bo sistema inmunológiko di tal forma ku esaki por aktua mesora si bo wòrdu infektá. Stal di traha dam pa warda awa. No tin vírùs òf parti di e vírùs den e bakuna. E bakuna no por pone e tèst sali positivo. Covid i pandemia a bira palabranan ku nos ta usa den nos bokabulario tur dia, den nos vokabulario normal nobo. Pa manehá esaki nos ta keda haña informashon konstantemente, kiko tin ku kambia, kiko tin ku adaptá, kiko tin ku ahustá. Gobièrnu a bin ta hasi esaki di un manera tremendo via di korant, televishon, medianan sosial. Pero nos sa ku nos komo yu Kòrsou gusta un tiki kontakto mas serka. Mi ke sinta algun distansia awendia kontrali di bo i hasi bo e preguntanan di kosnan ku mi no ta komprondé. E maneho di covid aki ta algu ku a trese hopi kambio pa nos. I si esei tur no tabata basta, awor aki a bin aserka bakuna. Ounke bakuna no ta nobo, ta algu ku nos konosé na Kòrsou, pero e maneho di bakuna pa covid tin su retonan kuné. Pa nos solushoná esei pa yuda nos komprendé mas mihó i pa abo ku ta den nos barionan bin bakuná, gobièrnu ta trese e programa di Bakuna den Bario serka nos. Seri Domi, Domi, Juan Domingo, San Mateo, Baraltwijk, Seri Otrabanda, Ref. Bini, ora ku bosan haña e mensahe ku ta bisa e fechanan ku gobièrnu lo ta serka nos, bini masalmente bin hasi pregunta si bo no ta komprondé. Si bo tin duda tambe bin hasi esei. Loke ta importante ta pa nos tur ta salú, pa nos sigui biba huntu den nos barionan salú huntu. Nos tin ku bakuná. Bibando den bario. Bo tambe a skohe pa bakuná? Great! Registrashon ta masha fásil. Subi www.bakuna.cw. Riba e página prinsipal bo por lesa masha hopi informashon tokante e bakuna i tambe preguntanan frekuente. Bo por lesa esakinan trankil i ora bo ta kla, klik riba e boton di registrá. Esaki ta e página kaminda bo mes por registrá pa bo sita pa bakuná. Si pa kualke rason bo no por bai bo sita mas, por kanselá òf kambia e sita tambe via e página aki. Inisiá e proseso dor di klik riba Kuminsá registrashon. Yena bo informashon korekto i kompleto. Aparte di bo nòmber, fam i fecha di nasementu, e formulario ta pidi tambe pa un e-mail kaminda por manda e konfirmashon di bo sita huntu ku bo number di registro i tambe un number di telefòn pa por alkansá bo mas lihé si akaso tin kualke kambio. Ora bo kaba di yena bo informashon personal, indiká ku bo ta bai di akuerdo pa por hasi uso di bo datonan pa e registro i klik Sigui. E preguntanan riba e página di intake ta determiná si akaso bo ta bin na remarke pa bakuná. Lesa kada pregunta i kontestá sea ku un sí òf nò. Klik riba Sigui pa e siguiente página. Ta importante pa hasi bo algun pregunta básiko tokante bo estado di salú aktual pa konfirmá ku bo por bakuná. Tuma bo tempu aki tambe i lesa kada pregunta, despues kontestá kada un ku un sí òf un nò. Klik Sigui. Bo ta kasi kla. Nos ke tene debido kuenta si akaso bo tin difikultat pa kana òf move. P'esei, riba e página aki lo hasi bo dos pregunta pa asigná bo na un lokalidat adekuá dado kaso abo tin kualke difikultat pa kana òf move. Klik pa sigui. E fechanan disponibel ta aparesé. Hallo, I hallo. ora bo klik riba e fecha deseá, Hallo. bo ta risibí e opshon pa skohe e orario ku lo bo ke bai bakuná. Ora bo kaba di skohe fecha i orario pa bo promé sita, klik pa sigui. Meskos ku riba e página anterior, aki bo mes ta skohe e fecha i orario mesora pa bo di dos sita tambe. Ora bo ta kla, klik pa sigui. Esaki ta e último stap. Revisá tur informashon ku bo a kaba di yena i konfirmá bo datosnan dor di klik riba e boton pa konfirmá sita. I asina fásil, bo tambe ta kla pa bakuná. Chèk bo mail. Bo ta risibí un konfirmashon di ámbos sita huntu ku bo kódigo di konfirmashon i èkstra informashon tokante e proseso di bakunashon. Kreando, reinventando, bibando. Bida tin su kadans i su ritmo. Di su kosnan bon i su kosnan ménos bon. Ta nos abilidat pa skohe ken nos ta, te asta durante di e momentonan di mas difísil ta hasi tur e diferensia. Esaki ta un invitashon pa kada bia di nobo nos sigui dal stap, bira unu ku e ritmo i kadans i kana bai dilanti, kreando, reinventando, bibando den e promesa di un futuro briante. Bon dia na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa di Conseho di Minister pa awe djaweps dia 27 di mei di aña 2021. Bon bini tambe na tur esnan cu ta sigui nos a traves di radio, television y medianan social. Seguidamente mi ta reconoce presencia di nos Minister Demisionario di Desaroyo Social, Labor y Bienestar, Señor Hensley Koeiman, kende ta acompaña pa señor Etienne van der Horst cu ta e Secretario General di e mesun ministerio, esta di Desaroyo Social, Labor y Bienestar. E topico principal djawe of e topiconan principal djawe ta e trayecto di sosten social, transicion Cruz Cora y tambe registracion den bario. Y mi ta pasa palabra mesora pa nos Minister. Minister. Tur felis dia, oyentenan tambe felis dia. Awe nos ta bay duna informacion breve tocante di e proyecto caminda cu SOAW ta tuma over loke cu Rode Kruis, Cruz Cora, a bin ta haci ultimo temponan bisa for di despues cu e pandemia a cuminsa. Y pa esey nos tin, manera bisa caba, nos SG, señor Van der Horst, cu lo bay den e detayenan. Ami lo kere trece algun punto general dilanti. Nos ta, nos tur ta experienciando e pandemia aki, cu tin hopi hende cu ta den situacionnan ferfelu. Nos tin cu bisa cu e ambtenaarnan, mi ta kere bia pasa mi a bisa caba, nos ambtenaarnan ta trahando bou di bastante stress, hopi presion pa por logra pa por yuda hendenan mas den necesidad. Mi ta experiencia hopi bia cu e ambtenaarnan, varios di e ambtenaarnan ta wordo bisa critica inhustamente y tin hasta bia menasa cu palabranan menos bunita, anto esey mi ta ke pidi e tiki hendenan cu ta haciendo pasobra un gran mayoria hende ta consciente di e trabou cu esaki ta haci te den oranan laat, pero tin hende cu ta haña ta bon cu bo por bisa kico bo ke, anto mi ta kere tog como minister cu tin cu sali pa representa i tambe defendé e ámtenarnan aki ku si nan hasi un fout mes, nos ta atendé paden. Pero hamas i nunka bo por pensa ku bo ta bai menasá trahadónan ku ta simplemente hasi nan trabou, tin ku kumpli ku kriterio i reglanan stipulá pa gobièrnu. Nos tambe ta wòrdu kontrolá dor di SOAB i tambe Kontroleria General. Nos tin parlamento ku por hasi tur sort di pregunta. I pa e motibunan ei mes mi ta kere ta bon pa nos sa ku nos tin ku trata hende semper ku e desensia nesesario, ounke ku nos ta komprendé tin bia hende por ta bou di sierto preshon. Nos a start kaba despues ku nos a firma e protokòl ku Hulanda ku registrashon di e hendenan ku nos ta tuma over. I por nota kaba ku tin vários hende ku no a mèldu ainda pasobra nan ta konsiente ku nan no tabatin derechi pa haña loke Rode Kruis ta duna. Tin vários hende tambe ku sí a registrá i tambe ku nos a nota ku tabata haña e ayudo sin ku nan tabatin derechi riba dje i esei tin ora ta kousa frustrashon pasobra si diripiente kita algu for bo. Maske bo ta tin derecho riba dje, tin hende ta haña ku esei no por. Pero nos mester tin regla ku bo ta stipulá, kaminda bo ta kontrolá i pasa dor di kriterionan ku tin konta pa un i tur, pa dje forma ei nos por traha di un manera hustu. Lo mi bin bèk aki ratu riba algun aspekto, pero mi ta pasa palabra pa Señor Moderador atrobe, anto pa despues SG splika e Parti práktikonan di e protokòl. Danki señor ministro. Sí, señor SG por fabor adelante. Sí, danki señor Figueroa. Bon dia tur hende. Lo mi bai duna un splikashon di e traspaso di e programa di alimentashon di Rode Kruis pa ku SOA, pero lo mi bai un tiki den historia promé pa mustra ku no ta Rode Kruis so, pero gobièrnu di Kòrsou mes tambe tin su programa di alimentashon. Na mart 2020 tur hende sa nos ta tin nos prome lockdown pa ku e pandemia i ya kaba na aprel un luna despues gobièrnu a inisiá un programa pa duna ayudo di alimentashon huntu ku partnernan strategiko. Voedselbank mi por menshoná, mi por menshoná C-Post tambe ku ta distribuí e e paketenan pa nos tambe. Mei 2020 nos a nos a bisa. añadí un produkto adishonal, ta e kachi sosialnan, e vouchernan, kaminda hende por kumpra komestibel na supermerkadonan. Nos a yega na un akuerdo tambe ku dieseis supermerkado pa ku e kachinan ei. Na yüni 2020 Krus Korá a inisiá su trayekto tambe ku plaka di Hulanda. Gobièrnu di Hulanda a bini ku e proyekto ei, anto Krus Korá a bini ku e programa total di alimentashon ku ta konsistí di kuminda kayente, ku pakete di kuminda, anto tambe e e-voucher, manera e karchi sosial ku nos tin. E aña aki, manera minister a bisa kaba, gobièrnu a firma un protokòl pa tuma e programa over di Rode Kruis. Krus Kòrá a duna di konosé na Hulanda ku nan ke terminá ku e servisio aki, no solamente na Kòrsou, pero Sint Maarten ku Aruba tambe. Anto e ora ei gobièrnu di Hulanda a Palabrá ku Gobièrnu di Kòrsou den landspakket ku nos lo tuma over, gobièrnu lo tuma over e programa di alimentashon di Rode Kruis i a palabrá ku esei lo tuma lugá promé di mei e aña aki. Esei a sosodé tambe. Nos a negoshá un protokòl, un protokòl den kual ta wòrdu stipulá kiko kada partido tin ku hasi. Esei a keda firmá fin di aprel. Esei ke men ku entrante di promé di mei aña aki ofishalmente nos a tuma over e ora e e servisio ei. Anto tres di mei nos a kuminsá ku e sistema di registrá, apliká. Dikon asina? Pasobra Rode Kruis su maneho internashonal ta ku e no ta kompartí su database di nòmber di hendenan ku otro instanshanan. No ta un kos di Rode Kruis Kòrsou, internashonalmente nan no ta hasié pa motibu di protekshon di e personanan ei. Dus e ora ei ta kon nos por a haña sa ta ken ta kliente di Rode Kruis ta dor di bai habri un proseso di registrá, di apliká i bo tin ku e ora ei apliká huntu ku bo kachi di Rode Kruis. Esei nos a kuminsá hasi for di tres di mei. Nos hasié na dos manera, unu via website, ku tur hende por a komuniká via website pa registrá. Rode Kruis a yuda nos den e proseso ei tambe pa manda un app pa tur su klientenan anto referí nan na e website ei tambe. Pero naturalmente e hendenan por a aserká nos mes tambe, esunnan ku no tin aksesibilidat digital, ku nan por a yama nos pa e ora ei nos Kontinuá ku e proseso di registrashon di dje. Manera m'a bisa kaba, e trayekto di Rode Kruis ta enserá diferente produkto, kachi di komestibel. Eseinan nos ta bezig ta registrá nan di hendenan di Rode Kruis den e trayekto aki. Ke mente hendenan di Rode Kruis awor aki por bini remarke pa esei. Nan por apliká riba e website ku Nos a menshoná di SOAW.cw. Otro hendenan ku ke bini remarke pa e karchi sosial ei por hasi uso di e website normal di SOAW ku por apliká na un manera regular manera tur hende por a apliká kaba. Pakete di kuminda tambe ta un un produkto ku nos nos a tuma over awor aki den Rode Kruis manera nos a Tuma over e programa di Rode Kruis ta tin 500, 500 famia tabata haña pakete di kuminda, ta tin 505 famia ku tabata haña kuminda kayente i ta tin 11.870 hende ku tabata haña e karchi di kuminda di komestibel, di kual 5000 ta indokumentá. Dus 6100 mas o ménos ta esunnan inskribí na Kranshi, na Kòrsou. Mi tin ku bisa ku lokual a palabrá den e den e konvenant ku Hulanda ta ku nos entrante di promé di mei ta tuma over Primeramente e hendenan inskribí na Kòrsou. Na hulandes ta yama nan ingezetenen. Ta esunnan indokumentá ainda no. Nos ta palabrá ku esunnan indokumentá Hulanda ta take care di nan awor aki, anto entrante di primer di ougùstus e ora ei gobièrnu di Kòrsou ta tuma nan over. Dus nos awor aki ta tumando e hendenan over ku ta ingezetenen. Hulanda ta kubri e gastonan di primer di mei te ku fin di sèptèmber. Tantu di esunnan ingezetenen komo ku e ongedokumenteerden. Um, tambe nos a palabrá den e protokòl ku entrante di promé di òktober tur e gastunan di e programa di alimentashon aki ta pa kuenta di Kòrsou. Ke men e ora nos tin ku bai karga e gastunan aki. Nos a palabrá tambe si nos tin difikultat pa kubri e gastunan ei, nos por hasi un apelashon riba Hulanda den e aplikashon pa ayudo di likides. Dus e ora nos por fia Plaka seka Hulanda pa esei. Ken ta bini remarke pa e ayudo di alimentashon? Nos ta aplikando kriterio di nos mes. Ke men tin un diferensia entre kriterio di Rode Kruis ku kriterio di di kriterio di gobièrnu. Anto lokual nos a palabrá ku Hulanda ta ku e klientenan di Rode Kruis ta wòrdu inkorporá den e sistema di nos, dus nan tin ku bai kumpli tambe ku nos kriterionan. Ta kriterionan ta hendenan di edat di diesocho aña mas grandi, Personanan ku no tin entrada, ku tin menos tiki entrada, anto lokual nan por haña ta dos tipo di karchi, un karchi ta un balor di treshen florin pa luna, shen sinkuenta pa kinsena, anto un karchi di kuatroshen sinkuenta pa luna, doshent i binti sinku pa kinsena. Nos a purba di aserká tur e klientenan di Rode Kruis mas mihó ku ta posibel. Manera bo a menshoná awor ei ta online, bo por a apliká online, pero nos a drenta barionan tambe. Nos a haña un bon koperashon di unidat di bario, kaminda nan a koperá i nan a drenta bario pa nan bai yuda nos aserká e hendenan pa asina ei e bisa e drèmpel, e distansia entre nos ku nan ta ménos grandi. Nos a bai nuebe bario, anto den e nuebe barionan ei nos a aserká segun un skema di un siman largu, nos a aserká hendenan nan por a mèldu pa e ora ei nan apliká. Anto asina nos a alkansá 1100 hende adishonal. Ke men si nos a keda sin hasié nos lo no a haña e hendenan ei. Kuantu hende nos a alkansá na tur? Manera awor a bisa kaba, nos ta papia di mas o ménos 6100 hende ku ta inskribí na kranshi ku ta kliente di Rode Kruis. Di eseinan nos a alkansá 4376 kaba. 4376 no ta e 6100. Ta p'esei tambe un di e motibunan di e rueda di prensa aki tambe ta pa nos por akapará mas hende ku ta posibel pa e ora ei nos pidi hendenan ku ta tuma nota di e rueda di prensa aki tambe i por bini na remarke pa e servisio ku nos a brinda aki pa nan akudí sea na e website òf na e numbernan di telefòn ku nos ta presentá awor na final di e relato aki. Di e 4376 persona, 1462 a keda aprobá kaba. Mas o ménos 34% di esunnan ku a apliká. Tin 1437 den tratamentu i nos a desaprobá 1262, anto tin 205 ku no ta kompleto. Di e 1262 ku nos a desaprobá, Ta tin 1065 hende ku tabata haña e karchi soshal di gobièrnu kaba. Kima ègel nan tabata risibí dos karchi di kuminda. Anto eseinan nos a rechasá nan e ora ei. Anto ta tin 1097 ku ta tin un entrada kaba. Men nan ta tin un entrada ke men nan por a sòru pa nan mes kuminda, nan no ta tin mester di e ayudo sosial ei. Enton nos ke akapará mas hende, yega na mas hende ku e 4376, dus nos ta spera despues di awe tambe mas hende lo bai lo bai apliká pa esei. Nos a awor aki tambe entrante di awe nos a aserká un kompania ku a pone na nos disponibilidat dies hende ku ta bai yuda nos pa evaluá e aplikashonnan ei. Tambe pa yama e hendenan ku no ta tin posibilidat online, ke men digital pa apliká, pero nan a yama nos, anto nan a bisa ku nan tin interes, e hendenan nos ta bai yama nan awor aki pa yuda nan yena e aplikashon digital. Ke men esei e dies hendenan ta bai yuda nos ku e parti ei, nan ta yuda evaluá tambe, anto nos ta verwagt ku banda di otro siman, djamas djarason, nos ta kla i ku nos a evaluá tur e aplikashonnan ku ayuda di e dies hendenan aki tambe. Na final mi tin un un slide ku numbernan di telefon. Nan ta sinku numbernan di telefon ku por yama. Mi no ta mir'é riba e ah tele si. Sinku numbernan di telefon ku por yama pa e ora i por sea apliká òf puntra informashon tambe tokante di e servisio ku nos ta brinda aki. Mi no ta bai sinta lesa nan tur, pero nos por mira nan riba e pantaya i despues mi ta sigur tambe riba Facebook i e website di gobièrnu tambe. Mi kier a lag'é te aki. Mi ta spera ku Ku prensa tambe por aportá nos ku e ayuda pa nos reach e hendenan mas mihó ku ta posibel pa asina nos no lubidá ningun hende, anto nos ke hasi nos trabou mas mihó ku ta posibel manera palabrá tambe den e protokòl ku a firma. Danki. Danki señor Van der Horst. Nos ta bai bèk un ratu serka minister. Minister por favor. Sí, mi tin dos anunsio mas. Un ta ku komienso di otro siman Nos lo bin bek kaminda nos lo papia ampliamente tokante di e paketes di sosten i tambe skuchando awor aki ku un 1200 hende su petishon ta wòrdu rechasá, mi ke pa hendenan komprondé ku e ámtenarnan ku tin ku atendé ku e tur e petishonnan tin ku mantené nan na e kriterionan. Anto si un ámtenar no hasi su trabou bon e por tin reperkushon p'e. Ke men niun ámtenar no ta bai pa prèt rechasá niun petishon. Petishonnan ta wòrdu atendé, bo tin toetsers, anto bo tin eindtoetsers. Ta un tim ta hasi e trabou, anto si un hende no hasi su trabou debidamente, ke men laga si bo konstatá ku el a akordá yen di petishon no korektamente, e pues ta pèrdè su trabou, por sentá su trabou bon. Pasobra e nan komprendé, pasobra tin biaha bo mira e reakshonnan, manera nan ta bisa, e nan ta hasi meta nan sèn, ta Hulanda manda sèn. No, hopi biaha ta nos sèn mes nos ta usa, pero den e kaso aki ku ta Rode Kruis, ta sèn di Hulanda, pero tin kriterionan, tin reglanan stipulá ku bo tin ku kumpli kuné pa bo bini na remarke pa bo haña sèn. Kende ta bon pa e nan komprendé e parti tambe. Danki. Danki, señor Minister. Si señor Van der Horst no ta agrega nada mas, nos ta bai mesora pa pregunta di sala. Prome pregunta, Melissa Hayer. Pa señor Van der Horst, riba e asuntu di entrada, a papia di kiko bo ta kalifiká si bo tin ménos entrada, tin hende ku no a haña, ku a rechasá nan petishon pasobra nan entrada ta haltu. Di kiko nos ta papia di ménos entrada pa bo kalifiká? Anto kiko ta e entrada ku bo ta haltu ku no bo no por partisipá? Sí, locual, locual nos a tene cuenta cune ta, por ehemplo, of por ehemplo ta hendenan cu tin un entrada menos cu 640 florin pa luna. Cu yora nan por acerca nos y nos por evalua cu nan por bini remarke pa esaki. Cu ka bisa nan asina ki bo sta no taña, nan ta tin entrada di minimumloon of cu ta pone ora cu bo no ta cay bo no por haña yudansa? Minimumloon nan no ta haña e tipo di yudansa aki no. Anything riba 640? Onderstand si, onderstand si. Onderstand si. Ok, ke tu bai riba sèn, Hulanda ta poniendo sèn disponibel awor aki. E tin un montante fiho of ta basá riba bisa esnan ki tende mi tin X kantidat di hende ku mester haña yudansa, anto basá riba kon nos ta bay yuda ta e montante aki mi mester kiko ta ke nos tin ku komprondé? Si, awor aki Hulanda, ora nos a firma e protokòl, Hulanda bisa mi tin 5.2 mion euro disponibel pa e periodo di mei ku yüni, ke men te ein yüli. Anto nos ta evaluá esei, pasobra nos tin ku wak ku ta tur e 6000 i piko hende na e bèrdat ta bini remarke si òf nò. Anto nos a pidi, nos a hasi un aplikashon pa supsidi, un supsidio na Hulanda. Anto no ta e full montante di sinku punto tantu, mi kasa ta 2.4 miyon nos tin mester. Esei nos a, nos a euro, nos a hasi un aplikashon p'e na Hulanda. Anto Hulanda a bisa di juli bai oktober tambe nos ta willing pa yuda bosnan, pero nos ta evaluá na fin di juni wak ta kon grandi e programa ta pa bisa yorit laga nos apliká p'e montante ku ta korespondé ku e e hendenan ku nos tin ku yuda, sí. Den e asuntu di yudansa aki, de laatste pregunta, tin un palabrashon asi ku sierto supermarket pa pa hasi uso di karchi. Na momento ku kaba di hasi e ronda aki ku tuma over ta e mesun sistema ta sigui vigente òf ta bin otro manera di atendé ku e asuntu di yudansa aki? Nos ta bezig awor aki ta evaluando tres sistema pa pa usa. Anto e intencion ta pa den curso dje siman aki mes nos lo a nos lo dicidi cual nos ta continua cune. Danki, señor Van der Horst. P'e siguiente pregunta, señor Erwin Rafaela. Bon dia, bon tardi, bon dia, bon dia ainda. Ora bo mira e invitacion. invitashon pa e rueda di prensa aki. Mi a pensa ku nos bai nos por fin ku un approach ku ta pone énfasis riba bario, desaroyo di bario. Anto esei relashoná ku tantu gritonan alarmante ku mi a tende ku tin enorme pobresa na Kòrsou, di repente ku partimentu di Pakete a bay resulta hopi hende ta biba den situacionnan ferfero. Ma keda toch straño cu no awor ki ta bin ainda cifranan padilanti tocante pobresa, con serio cos e ta, con alarmante e situacion ta, desempleo, con serio ta na Kòrsou, hopi hende sin trabou, cuanto nan ta, etcetera. No verwagt un di cifra asina. Pues ami toch mi no ta sinti e poco ta hopi necesario cu ta e. E aserkamentu di bario sistematikamente. Si bo tin 275 bario, bo mester pue algun item i wak kon e barionan ta skor riba dje. Wak tur bario di Kòrsou kon nan ta skor ku pobresa, kon tur bario di Kòrsou ta skor ku pobresa, kon bario di Kòrsou ta skor ku dropouts, kon barionan di Kòrsou ta skor ku kriminalidat, kon bario ta skor ku limpiesa, etsetera. Solange ku nos no hasi, nos keda en nos ku e problemanan ku tin awor aki ku bo a yabu ku un grupo. Aña dòbel mas tantu pakete ku otro etc. Kompará ku esnan ku gobièrnu ta tin. Si Kòrsou no skohe pa organisá su barionan e pais ki no ta bai lanti. Bo ta keda bai atras, bo ta keda haña bo ku mas problema, mas pobresa etc. Mi pregunta na señor Koeiman, den e situashon awoki di covid aki, kiko nos a siña pa kambia e maneho sosial di gobièrnu? Bon, nos a siña masha hopi kos. Señor Rafael a papia algun kos tokante di si nos sigui asina aki nos no ta nos no ta evitá ku e ta haña pakete sin ku nan ta tin derecho riba dje. Esei Bisa ku nan no ta keda si bai keda bai ad hoc. Bo no tin bista completo riba con cos ta desaroyá den Kòrsou. Sí, m'a bisa, mi no a bisa ku, m'a bisa ku bo ta keda ña bo, pasobra naturalmente m'a komende kiko a pasa, m'a komende ku tin hende ku a haña pakete dòbel etcetera, pero esei ta resultado di un di un sistema di goberná ku ta ad hoc, e ta pa loko, e no ta basá riba un bista total di kiko ta pasa. No, mi mi ta totalmente desakuerdo ku bo. E no ta pa motibu di asuntu di ad hoc. Mi ke diskutí ku bo over di bario ki ta aanpak, Pero hendenan ku haña dòbel pakete ta hendenan ku no tabatin derecho riba dje i hopinan tabata sa tambe. For di trempan, for di dia ku e pandemia kuminsá, mas un apelashon pa tur hende traha huntu pa nos por match. Na e momentu ku bo tin diferente fuente ta duna ayudo, nan no ta match ku otro, hende ta haña chèns di hasi mal uso di e parti ei. Pa asuntu di bario, nos ta traha riba un maneho di bario ku a keda kla resientemente. Pero nos ta bira esei den un otro ocasion pasobra e topico djawe no tabata di asunto di bario. Nos ta papia over di asunto di Rode Kruis cu SOAW a tuma e trabou di Rode Kruis over anto ta tin ñei pregunta cu tabata bin dilanti anto nos a bisa teniendo un rueda di prensa hendenan cu tin pregunta por haña sa. Pobresa den bario, promé ku pandemia, esnan ku ta biba na Kòrsou i realmente tabata interesá, tabata sa ku tin un pobresa grandi den bario. Nos ta duna hende ònderstand, ma gran mayoria di hende ku ta kobra ònderstand ta den pobresa. Hendenan ku ta kobra solamente AOV tambe ta den pobresa. Ke men di e pandemia bèrdat a abri wowo di vários hende pa e situashon real ku tin. Anto esei ta un feit ta un kos bon pa nos bira muchu mas sosial pa ku otro, pa nos tin mas empatia pa otro su problema. Ma e ke bisa tambe, señor Rafaela, si bo tin un toverstok bo por hasi hopi kos. Bo tin un realidat finansiero. Bo tin ku atendé ku enseñansa, ku tin un retraso grandi. Bo tin ku atendé ku infrastruktura, kaminda, bus. Bo tin un problema masha masha grandi mes di bibienda pa pueblo. Anto e sturendo ku sa e teoria di Maslow sa e kosnan aki ta nesesidatnan básiko ku bo tin ku atendé. Awor tur hende ta subi nan kabai di nan direkshon, esun di enseñansa ta bisa mester invertí den enseñansa, mester digitalisá enseñansa, mester drecha skol, sí, mester drecha bus, sí, mester drecha kayanan, sí, mester traha kas, tambe, kombatí violensia, subi sueldo mínimo. Ta hopi reto tin ku bo tin ku atendé di un forma holístiko, pero bo tin ku mester di tin e sèn. Anto awor aki nos tabata traha riba, pasobra bo a menshoná e asuntu di bario, riba vários proyekto di bario. ku nos mester a usa sènnan di proyektonan pa nos duna hende di kome. Ora bo tin un krísis, bo tin ku atendé ku medidanan di krísis. E asuntu di bario bèrdat, bo mester atendé ku bario si bo ke atendé ku e hóben lanta den un ambiente sano, kaminda ku e hóben ta por bin realisá ku e tambe tin ku duna despues na su komunidat. Nos ta konsiente di esei. Tambe ke elaborá riba esaki, señor Van der Horst. Danki. Mi kier a reakshoná un rato riba lokual señor Rafael a trese dilanti ku e ta tin otro impreshon ora el a wak e invitashon pa e red di prensa, pero ta juist Krus Korá, transishon di e programa di Krus Korá tabata e tópiko. Anto e meta ta, manera mi a bisa, nos ke nos ke aserká mas tantu hende ku ta posibel. Mi ta komprendé ku señor Rafaela ta focus riba kon nos ta wak e kosnan den bario. Hustamente p'e motibu ei tambe nos a aserká pa e transishon aki, pa e proseso di registrashon, aplikashon, nos a aserká unidat di bario pa bin yuda no drenta e barionan, lokual nos a hasi pa nos por aserká e hendenan mas lié, mas mihó. I manera mi a splika tambe e proseso ei a yuda nos di haña 1100 hende adishonal ku nos lo no a haña Si nos no a drenta e barionan ei. Anto naturalmente den e barionan nos mester wak e problemanan mas amplio. Pero awor aki ta trata pa e proseso di registrá e klientenan aktual di Rode Kruis, wak pa bo haña nan mas lie ku ta posibel pa bo yuda nan mas mihó ku ta posibel. E ekspreshon di señor Koeiman ku kuen di toverstokken ku nan e wak, ami no di akuerdo ku nan i mi ta haña ku no ta pas den e kombersashon aki tampoko. E asuntu di pobresa i desempleo etcetera ta hopi serio i bo por atendé solamente sistematicamente. Toverstok no ta bay yuda den e kos aki. Lokual ku mester hasi ta bo mester tin klaridat riba kon bo situashon di henter pais ta repartí den bario anto a base di esei di urgensia bo ta bo ta bay atendé nan. Anto riba esei mi ta interesá pa mi tende kiko ta señor Koeiman su su idea no ni over toverstok. Su toverstok no ta bisa mi nada. E pregunta mas siete e pregunta ta mi ke tende su meneer Koeiman su opinion riba organisa sistematicamente una bes ku nos ta mirando kuantu kos a sali na klaridat ku covid aki kon e ta pensa pa sistematicamente kuminsa wak ki ta pasa den barionan di Kòrsou kua ta mas urgente i kon ta atendendo. Esei mi ta interesá den dje i no den toverstok. Bo laga mi splika asina aki, nos ta tratando ku bario, anto un di e instantenan ku nos tin pa atendé ku bario ta SEFBA, anto SEFBA tambe tin su trabou pa hasi, SEFBA tin su raad van toezicht, SEFBA tin su bestuur, anto nan tambe por yuda gobièrnu den e parti di asuntu di bario. Nos a hasi investigashonnan den bario, nos a hasi uso di trahadónan sosial ku a hasi sierto investigashonnan ku a mustra ku tin pobresa, ku tin hopi hende grandi den isolashon, I m'a bisa wòrdu tambe, nos ta traha riba algun proyekto pa netamente bai atendé ku sierto aspektonan di bario. Ora ku e pandemia bin paden, nos aña nos ta usa sènnan ku tabata destiná pa vários proyekto pa hinka nan pa hende por kome. Esei, entre parti di toverstok, loke m'a bisa ta ku e pais aki tin hopi nesesidat. Dado momento bo tin ku skohe kon bo ta atendé ku sierto aspekto. Anto ora bo tin un algu ku a sosodé manera e pandemia, kaminda di awe pa mañan, hendenan por ehèmpel ku tabata ku e djòb no tin entrada, komo gobièrnu bo ta skohe na e momento ei pone fondo pa bo yuda hendenan ei. Ke men di ta simplemente mi a bisa ku un ta kina suma e ke bis'é, Hopi bia bo tin gana pa bo ta tin un toverstok pa bo atende tur e kosnan pareu. Ku bo tin ku hasi e kosnan sistematikamente? Sí, bo mester atende sistematikamente hasiendo uso di tur e ministerionan i tur konosementu ku bo tin riba e pais. Pero bo tin ku traha ku prioridat semper tòg. Bo tin ku pone bo lista di prioridat. Danki, señor Minister. Siguiente pre. Bon. Tene kortiku si por favor. Kortiku. Bon, pa kuminsá SEFBA ta bai obi sentro di bario, 25 sentro di bario tin na Kòrsou. Ke men e e e teoria ei tambe mi a buska moda splika obi be ku si bo ta atendé ku SEFBA no ta nifiká ku bo ta atendé ku barionan di Kòrsou, bo ta atendé ku sentro di bario i tin un par di kos ku ta keda así den e kuadro ei. Ke men riba esei tambe nos mester klaridat kalke dia. Mi pregunta ta, Ku e aserkamentu awor aki ku señor Koeiman ta bin kuné den e kaso di di pobresa, partimentu di kuminda, kiko ta e kambionan ku nos ta bai nota den dje? Nos ta traha riba un proyekto huntu ku nos profeshonalnan i tambe ku señora Jurenne Hooi. pa bini ku un maneho pa kombatí pobresa, by the way ta masha rapòrt i ke traha den pasado tambe, i tambe saneamentu di debe. Un kos ku nos tin purba hasi ta ta wak kon ku e medidanan ku bo tin, kon bo por bai sòru pa bo empoderá hende na moda ku bo ta kombatí pobresa. E e tópiko ta bastante kompliká, bo tin di haber ku trabou, bo tin di haber ku formashon, bo tin di haber ku kontròl, bo tin di haber ku splika hende, pasobra tin hende ku nan ta pober, pero nan ta e tiki sèn ku nan tin, tin bia nan ta gast'é tambe di un manera ku no ta mas esun mas efektivo. Ta p'esei mes nos ta bisa, nos ta bini ku un Sociale Ontwikkelingsagenda Curaçao, un proyekto ku a kai bon den tripartitismo, serka dunadónan di trabou, serka sindikato, tambe serka iglesianan, tur hende ku nos ta duna e presentashon haña un tremendo proyekto, Sociale Ontwikkelingsagenda Curaçao, ku tambe a wòrdu afektá dor dje pandemia. Hopi hende ta bisa bo ta skonde tras di e pandemia. No, nos tabatin e proyekto, nos tabatin e fondonan, pero dado momento ora e pandemia dal aden, bo tin ku aktua konforme e situashon ku bo ta enfrentando. Danki, señor Minister. Siguiente pregunta, Neftali Leito. Sí. A bin dilanti ku 1262 persona ku a apliká, nan aplikashon a keda desaprobá. Mi ta kere nan no a hasi e aplikashon aki por nada, nan lo tin nesesidat pa ku esaki. Kon ta bai yuda e hendenan aki? Bon, nos ta yuda tur hende konforme e reglanan ku tin, e kriterionan ku tin, e medionan ku tin. E hendenan por ta giratu eske bo bisa mas di esei, pero tin hende por ehèmpel ku a ku bo a ninga eske bisa un par kaba, ta hende ku tin trabou kaba, entrada kaba. Tin hende ta hendenan ku tabata risibí ònderstand plus e pakete sosial, e pakete kuminda. Anto ora ei nan no por haña esei tambe, si no abo tin ku duna tur. Anto, e, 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 awe mi ta kòrda di un, un, un kalkulashon kòrtiku, e hendenan ku haña no, ku no tabatin derecho riba djei, ya kaba bula kuater mion. Awor, kere nos, nos tambe ke pa e, e, e sèn di ònderstan ta mas. E, e ta tiki, pero bo mester tine, e ta tiki. Nos ta, ora hende ku ta haña ònderstan, hopi bia ta haña tambe hürsubsidie. Nan ta haña sèn pa e muchanan ku ta bai skol. Nan ta haña supsidio pa awa. Tur e kosnan nos ta bezig pa wak kon kiko ta e pakete total, anto kon bo por yuda wendenan mas mihó posibel. Punto ta asi, si bo no mantené bo na kriterio, anto loke bo tin ku hasi ta duna tur hende. Pasobra e nan mes ta reklamá gobièrnu tambe ku nan ta mira hende haña pakete ku no tin derecho riba dje. Tambe nos ta haña. Nos no ta haña zundrá solamente pasobra nos no ninga. Nos ta haña zundrá di pueblo tambe pasobra nan ta mira hende ku ta risibí pakete ku no mester haña pakete. Señor Van der Horst. Sí, Minister bisa caba tin hende cu tabata haña e productonan ey caminda no ta no ta tin derecho riba dje, pero nos tin cu wak si naturalmente un famia asina ey con e ta keda e ora ey, por ta e tin mester otro tipo di ayudo tambe. Anto hustamente p'esey nos ke bay focus mas riba un servicio integral ke men Kiko nos ta brinda? No solamente onderstand, nos no ta brinda solamente sosten laboral, pero nos ta brinda tambe produktonan manera supsidio di di gasto di Aqualectra, tin kledinggeld, sèn pa paña, tin diferente otro tipo di produktonan ku nos no ta sali afó kuné ku nos ta brinda esei komo un pakete integral. Anto esei nos tin bai focus riba dje pasobra e hende nei por yuda ku e tipo di ayudo nei tambe. Scuchando señor Van der Horst, toch e pregunta ta lanta awor aki. E e tipo di ayuda cu ta bay sta richt riba dje ta manera duna pisca, duna pisca. Kisas tin cu bay richt riba siña con pa pisca? Si, ta completamente di acuerdo cu esey. Si bo sigui duna hende pisca, e ta bin bisa bo tambe dame mi ke pisca cora awe, mi ke mula. Dus einan nos no tin bay den e direccion ey, nos tin cu bay siña hende pisca. Anto nos a pone pa nos mes cu E di dos mitar di aña nos ke bin ku un programa wak si ta faktibel di pa nos bou af e ayudo aki. Foral esun di kuminda pa nos bou e af pa hendenan haña mas moda tòg di di zòrg pa nan mes. Anto no ta fásil pasobra si bo ekonomia no ta pick up e no ta bai pero bo no bo por keda kontinuá duna hende kuminda sin wak un manera ku nan mes por bai por bai piska tambe. Guia nan den e proseso aki. Bon, tin tin bo por hasié na diferente manera. Na primer lugar bo mester zorg si pa bo economia pick up un tiki. Ma manera e lockdown a kita hende por koe job atrobe. Pasobra hendenan por a koe job durante lockdown. Hende por koe job atrobe. Pero naturalmente nos tambe como SOE tin un rol Krusial den esaki tambe kon nos ta forma hende. Forma hende prepará nan pa merkado laboral. I naturalmente bo no sa kon e merkado ei ta desaroyá, pero bo tin ku bai stimul'é si pa desaroyá. Dus esei ta kosnan ku men, bo ta yama na hulandes weer de opbouw, de wederopbouw in feite. Mi a, no. Kòrtiku asina? Riba e parti ei, ful di akuerdo i nos ta trahando riba esei kaba de fakto. Mi a menshoná awor e palabra di empoderá. Durante di e ultimo añanan aki nos a bin varios proyecto pa cu esey. Den otro siman ora nos bin papia riba e trayecto di sosten nos lo menciona tambe tur e diferente proyectonan cu nos a haci netamente pa yuda nan yega na trabou. Nos tabatin proyecto hunto cu Corpodeco, nos tabatin proyecto hunto cu Chata, nos tabatin varios proyecto caminda nos tabata stimula hendenan pa nan mes por sali, cu nan mes por bende cuminda, Kushiná etc. Pa nan por gana nan mes entrada. A bini dilanti tambe ku dependé por haña sea 300 òf 450 florin pa luna. Kua ta e kriterianan pa bo sa den kua kategoria e nanaki ta kai? Kon ta wak esaki? Kon ta evalu'é? Pregunta òf nè? Bo por ripití por fabor? Slide nan a mira ku a bini dilanti ku e esnan ku apliká dependé por haña sea 300 òf 450 florin. Ki ora e por ricibi sea 300, ki ta e criterionan pa e ricibi cua montante? Esey tin di haber cu e e situacion di e famia, ke men cu bo tin yu of bo no tin yu. Cu bo tin yu bo ta haña esun di 450, anto si bo no tin yu bo ta haña esun di 300. Danki, señor Van der Horst. Siguiente pregunta ta bini for di Rick Hart. Ja, dank u wel. Meneer Kooijman, bon tardi. Bon tardi. U zei tijdens de persconferentie dat er een bedrijf is dat uh, gaat helpen uh, binnen het ministerie. Kunt u zeggen welk bedrijf dat is, wat die gaat doen en of er een openbare aanbesteding heeft plaatsgevonden? Nee, dat heb ik niet gezegd. Nee. Een bedrijf. Ik heb u, ik heb u de woorden compagnie al horen zeggen, die wordt ingehuurd om het ministerie bij te staan. Of heb ik dat dan verkeerd begrepen? Nee, nee, ik heb in het verleden wel eens gezegd dat er mensen van bedrijven gedurende de pandemie vrijwillig zich hebben aangeboden om te helpen, om het systeem te helpen opzetten. Maar vandaag heb ik dat uh, geen, geen uh, nee. Ik, ik, heb, ik heb in mijn, in mijn inleiding uh, vermeld dat wij een bedrijf hebben benaderd om 10 mensen beschikbaar te stellen voor het registreren. Ja, ja, dat is hetzelfde bedrijf als uh, voor AZ uh, Bakuna doet en, en het hele programma van, van het crisisteam doet. En daar, daar heeft een openbare aanbesteding voor plaatsgevonden? Nee, we hebben wel de regels van continuïteit gevolgd. Openbare aanbestedingen zijn voor bedragen over de ton. Dat is het niet. Dat is het niet. Nee. En wat doet dat bedrijf precies? In, uh, nou, die, zoals ik heb uitgelegd, die helpen ons met de registratie en de, dus de, de, de vergunning, laten we zeggen, de aanvraag, application uh, van de verzoeker. Kijk, we hebben nu bijvoorbeeld wat 2, 200, 200 zoveel man die gebeld hebben. En zeggen, ik ben geïnteresseerd, want ze hebben geen internet. Nou, wij moeten die mensen gaan terugbellen. Nou, en dat moet in een heel kort tijdsbestek gebeuren, want we willen volgende week klaar zijn. Die, daar hebben we geen mensen voor. En die worden dan daarvoor ingeschakeld. Maar we hebben ook toetsers nodig. We hebben nu 20 eigen toetsers. SOE-mensen die toetsen. Dat is niet genoeg. We willen er meer bij hebben, zodat we sneller kunnen toetsen. En, en we hebben ook een onderdeel voor een paar mensen van die team die ook de helpdesk-functie gaan invullen van specifiek dit onderdeel. En dat moet, dat moet, wat we nu doen is dat we dat in een periode van, laten we zeggen, de, de laatste week van mei en heel juni. En na juni moet het afgerond zijn, dan moeten we helemaal klaar zijn met de, de transitie van Rode Kruis uh, product. Ja. Nog even de naam van dat bedrijf? Oeh. Ik weet niet of we dat zo 1, 2, 3. Ik heb dat niet bij de hand. CDS. CDS. Um, dan een vraag over uh, uitbetaling van nauw. Daar komen nog steeds klachten binnen van, van mensen die dat uh, niet of te laat uh, krijgen. Ik heb bijvoorbeeld een, een voorbeeld van buschauffeurs die het over de maand april nog niet hebben gehad. Kunt u daar iets over zeggen? Hoe dat... Nou, nou, dat is Meo die dat verzorgt. Daar kan ik heel weinig over zeggen. Dat, Nog een vraag? Dank u wel. Oké. Okay. De siguiente pregunta, Khalid Bali. Bon, felis tardi, minister, tambe e otro spreker ku tin. Minister, mi pregunta ta bai na minister. Básikamente aworati ministernan a splika over di un firma di protokòl. Mi no sa si minister por splik'é un bia mas, ki firma di protokòl e ta entre Hulanda, si mi ta ra? Sí, nos a firma un protokòl ku Hulanda kon ta bai atendé ku e parti di e e asuntu di tumamentu di e e tarea over di Rode Kruis. Señor Van der Horst a splika awor ei ku e manera ku nos ta bai hasié te ki dia Hulanda ta paga pa kiko, ken ta e personanan ku nos ta yuda den promé instante, anto pasobra bo tin un grupo tambe ku ta esnan indokumentá ku tambe ku tin ku wòrdu yudá. E partinan ei kisas señor Van der Horst por bisa un tiki mas informashon basá den e pregunta ku señor Bali a hasi. Sí, korekto. Sí, ta e e ta un un protokòl ku keda firmá manera minister bisa ta kon e transishon ta bai tuma lugá. Manera mi a bisa tambe nos a palabrá esei den landspakket ku Kòrsou lo tum'é over. Anto den e protokòl ta regla asuntu di pago, ku Hulanda ta karga e gastunan. Nos a palabrá i negoshá palabrá tambe ku nos no ta tuma mesora over e grupo di indokumentadonan. Eseinan ta per ein augustus. Pero Hulanda i Kòrsou huntu ta bai pidi un konseho kon nos lo bai tuma over e grupo ei na ein augustus i nos a palabrá den protokòl tambe ku nos ta bai tuma, gobièrnu di Kòrsou ta tuma un desishon promé ku promé di augustus kon ta bèsti ku nan. Ta asina tin diferente kos ku nos a palabrá eiden. Nos a palabrá tambe ku nos si nos no por karga e gastunan entrante di promé di òktober ku nos por Akudí na Hulanda den e aplikashon pa ayudo di likides, nos por pidi tambe sèn pa yuda nos sigui paga e programa aki. Pero, manera bo a bisa hopi tambe, e intenshon ta pa nos no sigui pa pa sigui duna piská. Ta yega un momento ku e aña aki nos ke bisa ban bou e af, por ta nos no ta logra bou af kompleto na 2021, pero na 2022 si. Ma eigentlik ta un werkafspraak ke ta e protokòl. Meneer a bisa un rati over di sèn di Hulanda. Laga bisa na dado momento Hulanda ta bisa nos no ta ke duna bosan sèn mas kon boso ta bai atende ke parti ei? No, nos tin palabrashon ku nan ta sigui duna, nan ta willing pa sigui duna nos plaka pa esei. Esei a keda palabrá, esei ta firmá tambe. Numa ku nos tin ku hasi un aplikashon pa nos por haña un parti di e sosten di likides ku ta bira e yori pa e programa di ayudo aki. Pregunta pa Minister Koeiman. Minister, awe mi kolega Rafael a punta over di hende ku a pèrdè trabou. Awe ki nos tin hopi hende ku no tin trabou. Kon boso ta bai atendé bo ta kere ku e parti di kuponan di trabou? Boso tin un plan kaba pa tòg den covid aki tra krea mas kupo di trabou? Bo sa kuponan di trabou nos por krea tin bia ta kuponan di trabou Pa yuda hende prepará mes pa bai pa por tuma trabou, pa haña trabou. Tin prepará pa nan tin abilidat. Hopi hende ta bisa dor ku e palabra labor ta den nos ministerio, pero nos ta e mas pa kontrol, pa vigilá, pa ora hende ke kita hende for trabou nan tin ku pidi pèrmit, ora hende faya ku e reglanan nos ta intermediá etsetera etsetera. Pero trabou ta algu ku ekonomia tin ku sòru pa trabou. Ora ekonomia krese, Bo ta haña hendenan ta haña trabou. Por ehèmpel, m'a menshoná awor e proyekto di Kla pa Turismo. Ta un proyekto ku n'e momento ku turismo tabata kresiendo, ora ei huntu ku Chata nos a prepará e proyekto di Kla pa Turismo kaminda nos a buska hendenan ku ta risibí ònderstand etsetera, hendenan den nos bestand ku a pèrdè trabou ku nos ta prepará nan pa nan bai traha. Ante e tempu ei nos ta esta bai un extra mile pasobra experencia a mustra cu hopi bia ora nos ta preparando hendenan, n'e momento cu nan haña un salario mas haltu, nan ta bai. Anto nos a bisa nos no por tuma e risico di paga wende seishent forin pa luna pa e bai haña training, pasobra nos a bisa werkend leren. Anto si e haña un trabou, ora e ta bai anto ora e montaña e hendenan cu bo ke, e cantidad di hendenan cu bo ke pa bai traha den hotel. Anto a kuminsá ku e ta gana mesora e sueldo mínimo. Pero ora ku e pandemia dal aden, hendenan ku a kaba di kuminsá traha òf hendenan ku mester a kuminsá aki dos dia, tur a kai atras bèk. Ke men di nos no ta krea kupo di trabou. Huntu ku ekonomia nos ta trasi prepará. Nos a lanta, esaki tambe ta bini ora nos ta trahando un overdrachtsdocument. Un dje kosnan ku nos ta traha riba dje ta un dinamiek van de arbeidsmarkt. Kaminda einan. nos ta tene kuenta ku un henter spectrum pa ku trabou. Tur e kosnan ku ta konta, edat di hendenan, nan preparashon, penshun, tur loke ta yuda pa e merkado laboral ta funshoná bon, einan si nos ta duna un aporte natural. Antes nos ta hasié huntu ku meño, pero tambe huntu ku WIZ, pa leinan ku tin un kambio, etcetera. Ke men di e parti einan si nos ta traha riba dje ta e merkado laboral den su totalidat. Señor Ministro, pa e siguiente pregunta, Oscar van Dam. Sí, danki. Sorry. Mi tin un pregunta tocante e e transicion. Pasobra segun mi e tabata conoci pa basta luna caba prome cu Cruz Cora a bisa nos ta stop cu e voedselhulp etc. Señor Knops a manda un carta den den Tweede Kamer. Pero toch na final bo ta mira cu e transicion no a bay por ta manera e mester ta. Tabatin un ya un overbruggingsperiode cu Pa hende ku ta den nesesidat e ta hopi di lamentá. Ta bèrdat ku mi ta mira korekto ku un periodo e hende a wòrdu lagá na kaya? No. Nos no a laga hende na kaya. Nos a traha riba pa yega na e protokòl i despues ku nos a firma e protokòl nos a aktua mesora. Señor SK tin e datonan pero mi ke mende despues bo tin un kanda por e stap. E stapnan ku nos a hasi Na mi opinion, kisas no por hasi algu mihó mi sa, pero na mi opinion nos ta traha ku e urgensia nesesario pa yuda hendenan. Òf mi no komende pregunta? No, mi ta puntra pasobra señor Van Horst a splika ku tabatin un diskushon entre Cuscora i Ministerio SOAW pa no duna e database, ku ta nifiká ku promé promé di mei SOAW a tuma over i despues a kuminsá pa e trayekto di registrashon, ku ta nifiká ku bo tin ku splika hende ku Ta den nesesidat, sorry, tin algu reglanan administrativo ku nos tin ku sigui promé ku bo ta haña yudansa. No, Esaki no, ta. no, no. Ora ku nos a tuma over, nos a palabrá ku Rode Kruis, nan a nan a sigui dia dia seis di mei ku 22 di mei nan a atendé kendenan. Nan a duna sèn na e hendenan? Sí, nan a atendé kendenan. Ah, oké, sí. No, Horst, juist, sí, por favor. Berdad tabata conoci caba pasobra gobierno a firma p'e den landspakket cu nos ta tuma over e e programa. Pero nos di nos banda SOE a purba tur locual nos por a haci pa nos haña bestand. Pasobra esey ta facilita e transicion. Nos a purba di tur manera pero gewoon e no bay. Nos a nos a purba Rode Kruis Corsou, nos a purba via Rode Kruis Hulanda, nos a purba via Den Haag. Nos a purba via unidatnan di bario ku a yuda Rode Kruis registrá. Anto uiteindelijk nos a bisa, oké, nos ta komprondé e motibunan, ban pa tuma over e bestand. Anto e ora ei nos a palabrá ku nos ta bai laga nan registrá. Anto no ta asina ku tin hende a keda na kaya. Ke men nos a zòrg pa kuminda kayente sigui kana, nos a zòrg pa e kachi keda rekargá i nan Rode Kruis a yuda nos na dos okashon ku plaka di Hulanda di Rode Kruis. Anto e paketenan tambe a kontinuá gewoon. Anto awor aki nos ta bezig ku esaki ta e registrashon di e kachinan di kuminda pa e ora ei esei tambe por wòrdu kompletamente overgenomen pasobra Rode Kruis a laga sa tambe último bia ku nan a rekargá e kachi te último bia. Nos awor aki ta na nos pa zorg pa tur e hendenan haya nan kachi ku derecho riba dje, pa nan haya nan rekargo riba e kachi. Mi ta puntra pasobra mi a komprondé for di Cruz Cura ku nan ta bisa, ok, e database nos no por duna, e ta e reglanan, pero nos ke semper nos tabata kla pa yuda na un manera hopi, nan ke bai hopi leu ku ku e yudansa. Ta eksperensia di minister, minister, Horst Rode Kruis a duna di konosé ku nan ku yuda nos ku e sistema ei. Nos a opta tòg pa nos hasié nos mes na nos mes sistema i esei na nos opinion ta e bon eskoho ku nos a skohe. E transishon a bai bon, dus e kontakto entre SOAW i Krus Kora? Bon, nos nos ta tin nos naturalmente ku nos ke database, nos ta manera keda insistí. Anto Rode Kruis naturalmente respetando su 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 balornan internashonal no tin mag di duna nos. Nos a purba ègt di tur manera. Anto mi ta atmirá e manera ku nan a keda tene na nan normanan internashonal i mi ta kontentu ku nos ta kaminda nos ta awor aki ku e proseso. ku SOAW no a laga niun hende na kaya. Ta opinion di señor Van der Horst tambe? Pa loke ta trata e pakete, e programa di Cruz Cora, nos no a laga ningun hende na kaya. Por ta un hende ku nos a rechasá su aplikashon ta sintié komo ku nos a lag'é na kaya. Pero, pero esei ta pasobra nos a mira ku e persona ei tin un karchi sosial di nos kaba. Bon, señor Van Dam, loke minister bisa ta loke ta hese ku su ambtenaarnan. Awor bo ta puntra SK si e ta di akuerdo. Mi tin ku mi tin ku No, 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 si klaro, klaro, mi ta komprendé, pero ta bon pa mi bisa ku señor Van der Horst a kontestá, ta mi ta haña informashon di hendenan. Den komienso mi a bisa semper Bo por haña bo ku bo por pifia ku un hende. Sa sosodé ku un hende kai for e sistema, ora nan bin serka nos, bisa, ey, ey, nos a faya aki, drecha e rápido. Pero danki Dios ku gran mayoria hendenan, nos ta yuda nan. Nos ta hasi nos máksimo esfuerso pa yuda tur hende. I ami por bisa ku e ámtenarnan ku ta direktamente metí ta hasi tur loke ta na nan alkanse pa nuende no sinti un efekto negativo dor di e traspaso. Hendenan ku no ta kontentu si mi sa pasobra hende ta bèl mi tambe, zundra, ta pa hendenan ku tabata haña algu ku nan no tin derecho ariba. Anto nunka eseinan lo no keda kontentu. Pero si tin kasonan spesífiko, pasobra esei tambe nos ta abrí p'e. Tin, mi sa haña tin bia di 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 radio emisora, di prensa, ta manda mi un app, tende ki Marcel van Dam ta pega aki tal kos, anto mi ta bisa ku nan mi su ID, mesora mi ta pas'é pa mi hendenan, anto nos ta yuda nan. Anto tin hende ta mal informá i ta bon pa nos bisa, nos ta hasi kosnan digital, pero nos ta yuda hendenan tambe ku no tin e asesibilidat òf no tin e kapasidat pa yena kos digital, ku nos mes tambe ta yuda nan pa hasi e apelashon. Nos meta ta yuda hendenan pasobra ta situashonnan sumamente doloroso, pasobra nos ta konsiente no ku tin hende ku tabata haña 3500 florin pa luna ku ku e jòb, awor nos ta duna nan mil. Ene ku ta Emil ei, e tambe tin bisa, Na mi tuma un pakete, pasobra Emil aki ta pa mi paga koriente ku kos ku mi por kome. Pero si nos bisa si akort, ora e otro tambe tin ku pasa. Anto bo mester por pag'é. Ke manera di nos, loke nos ke hasi, nos ke logra ta pa mas pronto pronto posibel nos yega na normalidat, ku hendenan por traha. Pasobra tin hende tambe ku kasi awa na wowo ta bisa bo, Nunka mi a pensa yega dje leu aki. Tin hende ku ta awor numa nan ta pidi sosten, pasobra nan a pega mal pegá. Ora ku nan a pèrdè trabou, ora ku nan no por a traha, nan a keda tòg biba di nan forma, pero dado momento bo ta pega. Anto ora ku ku hopi doló nan ta aserká nos tòg. Ke nos ta komprendé e situashon i nos ke pa hendenan ta wòrdu bon yudá i ami ta mi ta bisa nos ni ámtenarnan ta traha ku alma i kurpa Pero si tin algu, si tin un hende, si tin un situashon ku meresé pa drecha, laga nos sa, mesora nos ta duna e atenshon. Pregunta kòrtiku último, Oscar. Anto nos yega na final di nos rueda di prensa djawe, pero promé ku nos klausur'é, mi ta bai bèk na mesa pa un último palabra kòrtiku, por favor. Sí, hopi kòrtiku. Hopi hopi kòrtiku. Danki ku boso ta akinan. Mi ta mi ta mi tin sigur ku e informashonnan ku bosnan ta ku nos ta duna awe via bosnan ta yega tambe serka e hendenan ku no tabatin e informashon di un pa e di e forma ei mas pronto posibel nan registrá anto ku nos ta kla ku e parti aki anto pa nos sigui ku e sobranan. Masha danki, señor moderador. Danki, señor Minister Koeiman, Minister Dimisionario di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar. Danki tambe na señor Etienne van der Horst, kende ta e Sekretario General di e mesun ministerio aki. Danki na boso tur ku tabata presente kinanan di parti di medio di prensa. Tambe esnan ku a sigui nos atraves di e diferente medianan sosial i e otro plataformanan televishon i radio tambe. Laga nos bisa te e próksimo okashon keda pendiente manera ku nos tin mas desaroyo den nos pais akinan nos lo bini bèk pa presentá esakinan na bosnan. Laga nos bisa pasa un bon atardi. Danki.